Nemse keldi köye. Bular yaramazlıq yaptılar. Babaçığım ana girdi, sığırımız buzavlamadı daa. Onı girdi, babama, anama sağ bunı süt ver, dedi. Onda daa doğma, yoq telönkaçıq daa. Olmay sağmaya, dedi. Soñ urdı nemse babama. Babam çoq varmadı, rametlendi. Bugün bizim qara künümiz, Ğamlı keder halqımız. Bugün bizim sürgün künümiz, Ne de müşkül alımız. Bugün gece yuqumızdan Ürküttiler yerimizden, Anaçığım yoq. Bu qadar yanıqları, açlıqları, horluqları, qıyınlıqları körip keçirsek de, bu aziz Vatannı bir kün, bir gece de qalbimden çıqarmadım, unutmadım. Bu Qara deñiz, bu dağlar, taşlar, bu Qırım, bu Üsküt, menim köyüm Qara deñiz Maña taqat berdi, maña göñül berdi, bize sağlıqlar berdi. Biz ümütimizi kesmedik, bu ümütnen de yaşadıq. Hocamnıñ eli-ayağı yere tiymeyip, ketirip, maşinaya oturttılar. Qaqmasın dep, eki dene şişmanlar, bunda yamaları baylı, hocamnıñ boynundan basıp oturdılar. Soñ meni ketirdiler, yerleştirdiler. Men de Quranı astım boyunuma, balalarım da boğçalarını, şeylerini aldılar. Bir bortovoy maşinanıñ üstüne bizi bir qorantamızı yerleştirdiler, urup, toplap. A, kenarlarına olarnıñ oturuqları, oturan yerleri, i dizildiler, bize baqaylar, bizim alımıza baqaylar. Hocam laf etmey, o uje buğdarın, avledur ofitseri. Maña dey, sen ne aytsañ ayt, dey, bir şey yapmazlar. Soñ men Seyranğa dedim, Seyran on bir yaşında. Seyran, dedim, aha bu oğluma. Seyran, dedim, say buları, baq, dedim, bular qaç tenedirler, dedim. Soñ saydı Seyran, bir, eki, onacek saydı. On dene drujinnik bizi bu alda qoydar da, alı gideyler poyuza. Ğururlanam, doğğan köyüm, Kelip kördim men seni, Alğışlarım, maqtarım, Saña şiirler bağışlarım. Üsküt menim doğğan yerim, Balalıqtan severim, Şu Üskütün yalısına Dertlerimi kezerim.